Hello guys, welcome back to my channel. Relaxani guys, relaxani. Kushuta i-content apha. Ayikho into ibisenzeke ngaphaya. Ubashuta nje i-content. Unganibuzi ke ivaselina leya uba biyokwenza ntoni. Mhlambe nayo ke apha kule content ibishutwa ivaselina leya ipart and parcel ye-content. Abantu be-content creation bethunana mabakhe basondele bazosicacisela. I mean for reviews abantu benza nantoni na for uba abantu mabatrende. Yonke into umuntu ongayicingayo angayenza. So nyhani apha bekushuta i-content mabakhe basicacisele abantu be-content creation bethunana iqalaphi iphelele into ye-content because thina siyazi sithatha u-1 no-2 sesikhupha u-10. I mean singazinyuseli izibilini njengento engekhoyo. Indaba zabantu ke thina kasizithandi kodwa ke besifuna nje uva apha kubantu be-content creation basicacisele nje ngesihla hayi asilwanga. Xiseleni guys kwenze uba naye ubhuti lowana umyeni walo mfazi azokwazi ulala kuba kuthiwa akakwazi nolala istress simbambe esishiqa. Noosikomota bebekhona xa kushutwa hayi bethuna nasikomota velani nabi ze nithi ivaselina ibingene phi kule content. Ufakile naye u-sisters ke kwi-social bahlali mabarelaxe uthi I know it's hard to believe or explain but me and Limpopo boy didn't sleep together. Wow, yo, that's so cute. Hayi ke iindlela zokwenza imali zininzi guys. Bekushutwa ke nyhani apha whatever ibishutwa i-kind of content ke ibishutwa siyazi. Zininzi ke ii-content ezishutwayo abantu benganxibanga mhlawumbi leyo le ibishutwa. Leya yabantu abahamba ngaze abadinga nevasilini bekufutshane abadinga nebhonethi bekufutshane le content ibishutwa itsho into. Sizubamela ngaphambili ke asizubaphikisa xa besithi bebeshuta i-content sihamba nale bayithethayo. Iwari yam ke abe bengashutwa content manyani apha uba le nto ibisenziwa manyani isinqasakala umfana uLimpopo boy lona indlela le esimuva ngayo indlela le aflexible ngayo. Ndicinga nje umonakalo awenzileyo emfazini womntu uthatha laa vasilina uthathe sasinqa esiya sibhabhe emoyeni. Yeyi hayi uwenzele umonakalo wenze laa nto kuthiwa utya isonka ungashiyi nembuqu usityile isonka straight up umfana waseLimpopo kuba ke bengashuti i-content asazi. Social media ke is buzzing currently abantu banee-views zabo abantu bapha iingcebiso zabo. Makhe sibukeleni enye yeengcebiso esithe sadibana nayo. Thank you so much for watching. Do not forget to subscribe if you haven't subscribed yet. Until next time ndinithanda nee-content zenu enizishutayo. Bye. Ngitshela lapho utata waseLimpopo fewelo mngakho ukuthi kuyabekezela emendweni akaqine edolweni angasase indaba zakhe azinekela izwe kuyabekezelwa emendweni. Umfazi wakwenza iphutha abekezele nje aqine kakhulu edolweni. uNkulunkulu uzogcina umkhumbulela avumele usathane ongene phakathi kwabo nokuthi angenzi ngathi kuba uphume engayalwanga. Umfazi uyaxolelwa nje mechithile ngoba nayo kabekezelwa emantwini bambishisa emantwini. But Kelvin kabekezelwa emantwini indoda qina ungamyeki umngakho mamyeke uzobe umyekela bani. Bekezela ndoda washuthelwani ubengiyibuzile lento niyafa kuyiproof ingawohleleni siyinkingeni manijola nabantu yini le niyishuthelani nje ukuthi thina sijoli nje nijola nodwa nje niyafa kuyiproofa nkosi yami. Hawu nkosi yami niyafa kuyiproofa. So nonto ungazo niyafa kuyiproofa yonke into kumele ibe ne-evidence. Ufuna ukubonakala ukuthi somi ukuthi nami ngijula nosambadi laba lamafoni alanifaka enkingeni bafethu hlisane kuyipruvini.